A Siân sy'n nesa, a'i wac I ben mynydd Carningli ger Trefdraeth. So mae wac bach fi'n credu pawb yn lico. Mae bach o dringo dyn ni, off-road. Wedyn ni'n mynd i'r top sydd bach yn wibbly-wobbly. Lawr ochr draw wedyn, trwy'r ceie. Wedyn ni'n dod I bach o tarmac, so bach yn rhwyddach I goesau rai pobl. A wedyn lawr yr rhewl fawr i'r pentre. Yn amlwg fod tarmac yn nodwedd sy'n werth I nodi ebyn hyn. Ta beth, bant â ni ar fore braf I Trefdraeth sy'r Benfro. Ffurfafen glir, nid felly pen am bell un. Gwnnw! O, coede! Helo! Iawn? Bravo! Chyda tywydd dach chi bore yma? Ni wedi, special dda. Dwi'n gobeithio fydden nhw'n reit ar y top, oedd ddim mor wyntog a do. O, pa fecso. Ni wedi gofio ddo I barod. Wel, heb enwi neb, mae yna 2 ohonyn ni heddiw, efo chydig bach o pen mawr. So fydd o'n ar y 10 bore yma, dwi'n meddwl. Dwi, wrth gwrs, yn hollol iawn, achos dwi'n hen ac yn gall a dwi'n mynd yn ngwely'n fuan. Ia, mae bach awyr iach yn neis, gyda bach o ben. Iestyn yn hydo fi ar y rêl neithiwr. Un efo bwyd oedd I fod, ond diw ia. A jes byddech chi moyn gyda mach o ben tost yn dyfa, dringfa a llwyth o hanes. Mae'n bach o hanes Carningli, debais. O ia, lle mae'r enw na'n dod o? OK, so, nôl yn y 4edd ganrif, with y Celt Sant Brynach yn byw ar fynydd Carningli. Right? A mae'n sôn bod e'n arfer dod mas i'r fynydd, treulio lot o amser ar y fynydd, yn trio ffeindio bach o tywelwch, bach o heddwch, gweddio, a siarad yr yngylion. Oh, wow! So, gath yr fynydd I alw yn Mount of Angels, a cyfieithu I Carningli. A pan I fi mas ar y mynyddodd yma, fi yn teimlo fel, dim bod fi gyda'r yngylion, ond fi'n teimlo heddwch, bach o tranquility, fe mynd gweud. A amser I creu'r pen. Yeah. So fi'n credu bod e'n iawn yn hwnna. Mae'n iawn I storis, man di. O, clirio pen ni'n dweud. Falle gewch chi fyddeiant gan yr ingli neu'r angylion ar y copa. So ma' 'na myth I gael am Carningli, reit? No, dyna hi. Ie, chi'n mynd cwrdd. So, wel, os ych chi'n treulio noson ar Carningli... Ydyn ni am wneud hynna? Wel, fi'n gobeithio ddim. Dwi ddim cweit yn barod hynna. Fi'n gobeithio ddim. Mae'r cig tryd fi'n disgwyl fi. Anyway, Ie, ar y wachta, beth ti'n mynd o'n e? os chi'n treulio noson ar fynydd Carningli, Ie. wneith 1 neu 2 peth digwydd. Chi either yn fardd, neu fe chi'n ddwl. So, Mae 2 o'n wedi cyflawni hanner y gamp na'n barod. fi'n mynd I fynd gytre heno, so os chi moyn aros ma, Mae'n siŵr mai Siân yw'r mwyaf ffit ohonyn nhw, ond nid felly bu hi erioed. fi ffit nawr, fi'n 38 nawr, ond pan wy'n ni yn lot ifancach, wy'n ni eitha dros pwysau a pethau fel a es I off I trefeili, a ddes I nôl o'n I fan yma I fyny o'r tiwn. So, joines I fel grŵp yn y dre, fel slim grŵp yn. Cweris eto fe. Es i'n obsessed, so wy'n ni'n neud rhywbeth bob dydd, a ni'n goffo neud rhywbeth fel 2-3 gwaith y dydd. Beth ydych bita am syni? Wel, dim lot, ie. Wel, es i'n real denau, o'n I biti 45 kilos fi'n credu, fel ysgafnau. Ydy hynna mewn pres go iawn? Ti 7 stone fi'n credu. Mental health fi'n reit lawr. Ond mae hynna'n cymryd dewrder I rhannu hynna a wneud dy hun yn vulnerable. Ie. A ti rannu hynna? Hanodd y spel I fi. So mae profiad na wedi helpu ti yn y busnes. Ie, achos gorffes I... Ti'n edrych mas amdano fe gyda bobl eraill nawr. Yn iach y ffordd iawn. A just fi di nawr dod mas o'ch o draw a fi defnyddio hwnna I stopo clients fi mynd yr un ffordd. Wrth gwrs, da iawn ti bach. A na pham fi'n gweud, achos fi moyn dangos I pobl mae'n iawn I fod yn vulnerable a iawn I weid pethau yma a I peidio bod ofan siarad. A Siân yn amlwg am helpu eraill drwy rhannu ei phrofiadau anodd hithau, ac arwain y criw bach dethol yma at brif olygfa'r daith sy'n nesaf iddi. Da ni bron yna, Sian? Wel, chi wedi cyrraedd y top nawr. Wel, fi'n teimlo fel bod ni'n mynd lawr rhyw, ty beth? Wel, cyn bod ni'n mynd lawr, mae rhaid I fi ddangos I chi un o hoff golygfeydd fi, fi'n credu. Mae ni yn dod I weld dros Trefdraeth, dros Abergwaun, Aberteifi, y cyfan, fan hyn. Mae fe'n actually... Mae fe'n stunning. Absolutely
Stunning. Ie, mae yn hollol wahanol yma o lle dwi'n dod, sydd yn lot fwy creigiog a llwyd, bod o'n hyfryd ac yn brydferth. Fama yn mwy rowlio, mae o'n mwy feddal. Da ni'n get along, da ni'n bownsio off yn gilydd, sy'n dda, cos dwi'n gwybod sut ma'n fo arfer, ond dos am competition i weld fe'n byd, da ni gyd jyst yn cael chwerth. Mil o bunne yw. Dwi'n gwybod ma'n a fod gystadleuaeth, a dwi'n gwybod bod o yn gystadleuaeth, ond dwi'n meddwl bod neb yn cymryd o'r rhy serious, na dwi'n siarad dweud. Ie, paid y poeni Hyw, fi rannw nifer rhwng y tri arall. Reit, boys, mae'n bach o fwyd. Co ni de, so mi credu mae hwn yn mynd i fod yn good spot fach i ni. So mae fi a cynhwysion fi gyd yn barod i ddechrau neud bach o coginio, gewn weld shwt siap fydd ma ar ôl fi orffen. So fan hyn nawr fi wedi paratoi'r chicken a fi'n mynd i marinate hwnna a gadael yn y fridge dros nos. So mae'r cino i gyd yn barod yn fori, so mae da ni chicken fan hyn i bawb, bach o quiche, a fi di wneud un veggie fan hyn, so defnyddio chickpeas yn ei lefe. Gweithio bydd pawb yn hapus. Hwn yw'r quiche, right? So, bydd e'n tyso'n ffein, right? Ond peidwch sgwro fi o sut mae fe'n edrych, right? Achos I'm not a baker, yma. Y blas di'r peth bwysig. Y blas yw'r peth bwysig. Hummus, so mae da fi Moroccan a red pepper. Waw, sbia hwnna. O, Siani. Wedi beth o deli post ydi. Bach. O, diolch, Sian. Llanath y bag. A big reveal. A ddi paratoi cwsgwrs gyda cyw iar wedi cael ei marinito yn y spices yma. Oedd hwnna'n eitha ffein dros ben, rai gwyd. A gyda peppers a digon o na fe. Fi yn llawn. Chi barod efo pwdin, achos mae rhai corwedd melys ar ôl. Okay. Ond mae bach o confession dydi, right? O, Mary Berry hunan. This is what my mother prepared earlier. Ond o ti ôl iddo fe, fi siŵr. Sa'n mynd i'n gwbl bod i mam i wneud lemon drizzle cake, oedd e'n ffein dros ben. Oedd o'n wych, oedd hi wedi mynd i ymdrech i wneud rhywbeth sa pawb yn mwynhau ac i ddangos bod o'n bosib cael bwyd iach sydd ddim yn ddiflas. So, 10 out of 10, Sian. Picnic, o'n i'n kind of dredio bod o'n mynd i fod yn bwyd iach ac oedd o. O'n gwybod. Wel, y lemon drizzle te Hyw. Faint o galories y ti moyn, gwyd? Ac dwi'n fwy am lemon. A nefo, sy'n gwybod. O lia ti di llwyddo i blesio'r 3 mas o'r 4, Sian. Fi'n joio bod lawr yma, fe'n dywel, a pan mae lot yn digwydd yn bywyd, mae stres, bywyd bob dydd, pawb yn fyrsir, mae'n neis cael just dangos i pawb pa mor neis a dywel i hwn. Ar stepen drws fyd, fel hanner awr o TV a fi ma, a mae mod i'n neud y fe. Cynnig, gwaelod y mynydd, barod i fynd mewn y pentre nawr. So, ni'n fynd trwy'r iet ma. So fe, mae'r geiriau rhwng gogledd a lawr Mae'n yma. surprising mae'n mor wahanol yma. Hollol wahanol. Ti'n dysgu lot pan ti'n gwachio pobl o gwm. Pobol y cwm. Diolch amdano fe, dy fe. Ras drwy'r pentre a lawr i'r parog ar lan y môr. Ni di benni? Ie! Ni wedi cyrraedd parog. Hot chocolate? O, wedes i! Mae te, neu mae coffi. Chi di joio? Odyn, diolch i fi. Byddech chi'n Fel maen nhw'n deud. Na, beth. Wrth gwrs, dyn ni. Fi'n dod nôl wrth gwrs. Diolch yn fawr iawn. Cheers, big ears.